أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. فقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: ثلاثة تحت ظل الرحمن يوم لا ظل إلا ظله. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: من فرج عن مكروب أمتي، ومن أحيا سنتي، ومن أكثر الصلاة علي. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار ولأطهار أصحابه الأخيار عدد نعمه الظاهر. Yang mulia para habaib dan para alim ulama dan guru-guru agama. Yang terhormat unsur muspida atau tingkat satu dan tingkat dua. Yang terhormat tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepada panitia Hari Besar Islam. Yang terhormat para hadirin hadirat yang berbahagia dan beserta seluruh jajaran remaja masjid. Alhamdulillah, sama-samalah kita mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan anugerahnya dapatlah kita berkumpul di majelis yang mulia ini. Niat yang sama, tujuannya satu, takzim kepada Sayyidil Wujud wa Imami kulli mawjud, wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam pun kita pasrahkan kepada seorang putra Gunung Sahara yang membawa umatnya kebahagiaan sejak dunia sampai kepada alam yang baqa. Sayyidil Mustafa wa Rasul Mujtaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin yang berbahagia, sebelum saya membentangkan biografinya seorang mulia, terlebih dahulu saya banyak minta maaf kepada panitia. Itu mengundang pribadi, itu pas waktunya kebetulan jadi ditunda. Jadi banyak-banyak minta halal dan minta maaf yang sedalam-dalamnya. Dikarenakan kada basinghaja waktunya pian hibak. Dihitung sudah hanyar datang di Muhara Tiwi, datang di Balikpapan ka Muhara Tiwi, ka Palangka pulang, hanyar ka sini pulang. Isuk insya Allah imbah tengah hari dua pulang. Jadi burak ini malam ini, bulik malam ini jua. Bipai. Dan artinya kada bemalam tu buraknya ni nah. Ya kada, jadi banyak-banyak minta halal minta maaf. Handak ai bamalam, cuma Habib Abdillah ni jauh di Balikpapan lah. Ini Habib kami kam tahu lah. Sidin rancak ka wadah aku sidin tu nah. Jadi sidin ni di Balikpapan. Aku ka Balikpapan, sidin ka sini. Pas asa hawai aku, sidin kadada tu nah. Lah, jadi banyak-banyak minta maaf kepada panitia atas tertundanya waktu dengan tidak disinghaja. Aku ni kikira lebih baik berdiri sakulah. Nang sabujurannya gurunya panat pinggang ni nah. Amun kada diakali dimapa murid. Nah, dan para hadirin yang berbahagia, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wajarlah kita agungkan dan kita besarkan. Baginda Rasul, dia adalah seorang pilihan Allah. Tidak ada pilihan siapa yang memilih, hanya Allah. Lah, uma aku ini bilang asa silau banar nah. Anu kilat nang kebanyakan. Lah. Dan pian ini mungkin hanyar tahu siapa Guru Danau. Nah, Guru Danau ini urang disa, urang kampung. Pasti pidatonya malam ini bahasa kampung. Ya kada? Nah, jadi oleh karena itu, mudahan ikam mangarti dan paham. Tapi di zaman sekarang nang dicari urang hayam kampung. Sabab hayam kampung ni larang. Dan hidupnya hayam kampung kada beresiko tu nah. Alhamdulillah. Jadi guru ini kasibukan luar biasa, baisi pondok pesantren tiga guru. Supaya ikam tahu dahulu gawianku nih. Baisi majlis taklim tiga. Pertama itu adalah Pondok Pesantren Darul Aman. Mudah-mudahan berkumpul sini aman Samarinda ini. Damai, ruhui, rahayu, mudah-mudahan. Mancari duit jangan tapi ngalih. Nah, mandangar duit nyaring aminnya. Nomor dua Pondok Hidayatus Sibyan, nomor tiga Ar-Raudah. Jadi itulah gawian. Majlis taklim tiga baisi pulang. Di Bitin ngarannya, daerah Amuntai itu sudah 29 tahun. Urangnya tiap minggu ya 5-6 ribu tuh. Ada banyak urangnya, banyak sini nah. Di Danau Panggang itu kurang lebihnya 5-6 ribu jua urangnya. Di Mabuun, di Tanjung situ maajar 14 tahun 8 bulan sudah. Kada banyak jua urangnya, 45 ribu urangnya. Ujar wartawan. Pokoknya bisa dihitung nitu. Nang mahitung tu wartawan. Seluruhnya Abah Guru Danau kada pernah mamulah pondok maminta-minta urang, kada suah. Apalagi lawan pamarintah. Kada suah lalu. Padahal anak angkatku nang kuulah jadi bupati 28 ikung. Banyak bisi bupati, aku kan banyak bisi. Nang mana kucalonakan manang tarus. Baisi gubernur aku talu ikung, han talu tu bahasa kampung tu. Hah, dusta lah ikam, tiba mula sudah. Ikam ni tasalah undang. Nang diundang tu urang kuta, cucuk, aku ni urang kampung. Itihi lagu gin lagu kampungan. Nah, alhamdulillah, jadi tiga bisi gubernur. Nang ka rumahku Jenderal 11 dari Jakarta. Alhamdulillah, kawa maulah pondok nitu ya bagamatan. Jadi kada suah tabalik, kada suah bapintaan, kada suah. Alhamdulillah, kawa haja nang kaya urang jua. Sekian berita daerah untuk Anda. Ngitu lain tarikh, lain. Itu berita ngarannya itu. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kedua, belum lahir sudah dibicarakan. Adakah kira umat-umat dulu zaman sekarang sebelum lahir dibicarakan? Enggak ada. Kecuali Rasulullah dalam Taurat. Yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatih, yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Nabi tu kina salagi akan lahir, rambutnya keriting kena. Sudah dibicarakan. Ha. Coba itih ikam. Lamun dokter haja maintrospeksi bisa kada pas. Mun pendapatku jar dokter laki-laki, bisa kaluar inya bancir. Urang bancir tu ya nang jah asa kada biasa ja. Tu bancir katanya pipai nitu. Nah, aku ni patuh bagaya. Jadi waktu mambaca di Sungai Kalibang ada nang baucap, ini ja lucu pada si Bakri, si Bakri jua muridku bungul ai. Aku ni paguruan di si Bakri ni, untuk aja kada tahu pang ja. Si Bakri tu jua kan mamilih bini gin, aku milihakan nang bini. Aku ja mun handak lawan aku ja datangi Abah di Danau haja, bila sidin hakun maraha. Ayo jako, yes, the best, thank you, jako. Para hadirin yang berbahagia, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi, wa yattaziru wasati yakun khairum umum. Nabi tu kalau batapih, nah, betangah landau sidin batapih. Kaitu Rasulullah, ada kita wahini baju betangah landau. Itih baju gamis tangah landau, apa artinya? Baju berbelasungkawa. Sebab apabila bandira setengah tihang, berarti hari belasungkawa, hari berduka cita. Itu haja urang wahini nah baju nang mamanahan gin sini nah. Asa ngalih mamaham aku. Maka bapadah sugih pulang. Jakanya sugih tantu panjang baulah. Nah. Kamudian di dalam Taurat, Injil pulang. Mubyadhal launin qad tasyarraba humratan dakhamatin marbu'atin suqiyat nada. Nabi Muhammad muha sidin, wajah sin putih kahitam kamerah-merahan. Artinya Nabi tu putih tapi ada merahnya. Ada kita ini putihnya putih pucat. Kenapa? Hutang kebanyakan. Ya Allah, alhamdulillah bisa aku bahadir di sini. Tadi aku sembahyang di masjid, itu namanya napa tadi teh? Sembahyang di wadah Habib Ali bahari. Air Putih jua tak? Nah, Miftahul Khair tadi, alhamdulillah. Jadi aku bahari mengatakan aku duduk waktu Guru Sekumpul datang ke bahari. Jadi aku situ aja aku duduk di buncu tu bahari nah. Waktu sini aku umpat jalan guru bahari tah. Lah, jadi hantiku di masjid situ, sekalinya masjid ini, ini ja, alhamdulillah masjid hanyar pulang. Alhamdulillah. Kamudian Nabi tu dakhamatin marbu'atin, Nabi tu urangnya tinggi kada, randah kada. Sadang. Nya bila tinggi ketinggian. Tapi tinggi ini ada padilatnya, mengganti bol nyaman. Ada nang randah tu ada kebaikan jua, manjatuh surui di buah ranjang nyaman tu nah. Jadi tinggi lawan randah tu urusan Allah. Coba ikam lamun handak malipihi keadilan Allah lawan manusia, adilnya Tuhan dah. Bila nang bini tinggi, nang laki randah tu. Coba itihi. Bila nang bini randah, nang laki tinggi tu. Itihi ja ikam. Bila nang bini putih, nang laki hitam. Apabila nang bini lamak, nang laki kurus. Amun lamak kaduanya, untung inya kada kawa. Itu kakuasaan Allah. Kita ni kada perlu handak basipak-sipak datang dahulu, kita pertemuan dulu. Jadi nang rame-rame aja dulu. Hanyar datang sudah basisipak, kada mau kaya itu. Itu ngarannya kada mencari kawan, mencari musuh ngarannya. Mudah-mudahan pilkada di sini aman, damai, ruhui. Mudah-mudahan urang nang terpilih ni bertanggung jawab dunia sampai akhirat, para hadirin. Para hadirin yang berbahagia. Nabi Muhammad tadi marbu'atin suqiyat nada. Sidin itu urangnya tinggi kada, randah kada. Nabi tu randah suara. Kada bisa nyaring kaya kita tu Rasul, napa? Sebab Nabi tu tawaduknya luar biasa. Kemudian baginda Rasul disebutkan lagi di dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Engkau wahai Muhammad, akhlak nang paling positif, nang paling besar engkau wahai Muhammad. Kenapa? Nabi tu urangnya panyenyum. Kada bisa marangut Rasulullah tuh. Senyum, senyum seksi. Bagus senyum Nabi tu, kada bisa nang terlalu nyaring Rasulullah. Nang nomor tiga, baginda Rasul setelah lahir mencari kita, umatku, umatku mana? Kalau kita introspeksi secara mendetail, berarti Nabi ini tuha. Bah lahir mana umatku ja, berarti suah hidup asa. Disebut dalam maulud di alfai amin yusabbihullahu dzika nur fi tinati. 2000 tahun dunia masih belum ada. Surga pun belum ada. Sudah ada Nabi Muhammad sallam. Apa? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur nginilah nang maulah Nabi Adam berwibawa. Nur itulah nang maulah Nabi Ibrahim mulia. Nur inilah orang-orang aulia Allah Ta'ala dapat nur inilah mereka dapat kemuliaan. Asal nur ni diharagu bujur-bujur. Mun ulun guru ai ja kada dapat nur, cuma inur. Oh, lain itu lah. Tu ngarannya ikam pana di alam nur ngarannya. Kenapa? Ikam sakalambu lawan inur tadi. Para hadirin yang berbahagia. Kamudian Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pulang urangnya alifiyul anfi mimiyul fami nuniyul hajib sam'uhu yasma'u sarqalam basaru ila sabit tibaki saqib qaddamahu qabbalahumul ba'ir. Tu lagu tahun 65. Ada nang kakanak tadi 2008 nita. Muhsinin. Ayo jaka bah hebat jua kanak tadi ta. Ada aku ni lagu bahari. Muhsinin. Ya. Kenapa? Urangnya mangantuk. Monggo, monggo, monggo. Monggo, Pak, monggo. Pian ini aku ni bahasa Jawa, pina aneh napa garang. Ulun ini suah mamunduk bahari ampat buah sekolahan. Pertama di Wonosobo, Kiai Sakur bahari. Situ umpat mangaji di Jawa Tengah bahari. Bapindah pulang ka mana? Mangli, Magelang. Pindah lagi minta barakahnya satumat lawan Habib Ahmad bin Ali Balfaqih Jogja Tempel, Bib. Wali Habibnya nitu, ummi kada suah sakulah. Hibat sidin tu. Bapindah ka Pasuruan ka Bangil umpat mangaji bahari. Lalu bulik ka kampung, ya, tahu di bahasa Jawa, monggo-monggo tu tahu. Itu belum paham. Ampihan kah kita? Oh, lagi. Berarti cataran, Bib, ini cataran. Kada apa-apa. Para hadirin yang berbahagia. Nabi itu hidung sidin kaya alif. Cagat dah hidung sidin. Bungas urangnya. Muntung sidin kaya mim. Yuk, bungas kada ta? Bungas pada Inoh. Kada parak. Urang tu bisa badapat Rasulullah di waktu nuntut ilmu, munnya alim langka alimnya tu kena ngalih dicari. Nang kaya almarhum Guru Sekumpul tu ngalih. Handak mancari nang kaitu langkapnya, itihi guru bahari. Mana alim, mana sugih, mana bungas, mana baik suara. Ada nang wahini lima. Mana sabuting tu panjang pulang. Tarus. Kamudian panjanak Nabi itu sampai tujuh patala bumi dan tujuh patala langit pandangaran Nabi. Coba. Itu hibatnya Rasulullah. Lahirlah Nabi 12 Rabiul Awal. Semua pertanda sudah terjadi. Urang Yahudi apabila titik baju, di baju Nabi Zakaria darah, lahirlah Rasulullah. Urang Nasara pun ada tanda, apabila bergerak bintang si Zuhrah, lahirlah Rasulullah. Urang Majusi pun ada pertanda, apabila api di Persia padam, berarti sudah lahirlah Rasulullah. Semua terjadi, para hadirin. Nabi lahir kada badarah sidin. Ha, ada gampang-gampangan urang handak malahirakan. Allah. Ya. Jadi ujar nang laki baingat ding ai jar. Baingat ding ai. Ya. Jadi ujar nang kuitan ingatakan nang satu nak ai. Butuh kama jar. Oh ya. Ngitu batalu butuh tu kada betul saikung. Ya kada. Nang ngaran saikung tu Allah, wahdatul wujud, Tuhan tu asal segala-galanya. Tapi kalau butuh tu batalu. Itihi. Lalu Nabi sudah lahir, Rasulullah ni sudah lahir, sakalinya sudah batatak tangking pusat Rasulullah. Kamudian Nabi sudah bacalak mata dan Nabi sudah batatak, basunat sudah Rasulullah. Seluruh nabi-nabi dari Nabi Adam kesemuanya tu basunat, kecuali nang kada basunat Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim nya kada basunat. Jadi kita ni berarti maambil sunnah Nabi Ibrahim alaihissalam. Makanya Rasulullah pun pernah salat, salat agama Nabi Ibrahim. Makanya kada kawa ditinggal, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dibuat dalam sembahyang. Diitihi di dalam kitab tu Nabi Ibrahim tu basunat umur 80 tahun. Nah, bingung. Umur sidin labih 1000. Lalu 80 tu masih kanak-kanak masih din. Mun nak ada 80 nak mati banar lagi. Ini ada kisah sedikit. Nah. Kisah nih. Aku ni ada bisi murid daerah Samarinda ni ngarannya Tabang. Tabang jauh itu tuh. Inya tu aku suruh masuk PNS ini lalu lulus, lalu bagawi di situ. Ih ai. Rupanya maislamakan urang, urang tuha nang 65 ke atas. Disunatnya. Ya Allah. Napa nang bini mahimpun lawan aku. Langsung mahapi, "Abah guru," ya. "Lakiku disunat urang, ya, kada muaras, kenapa itu?" Ya. Ya, kok siapa menyunat? "Murid pian jua nang di Tabang," ya. Nah, ada urang bila imbah basahadat, iya ya sudah, kada usah disunat lagi nitu. Amun tasunat nang kaya pagalangan tu ngalih. Nah, apa habar, Bu? Jaku, sudah manangah 2 bulan ja kada mawaras. Nah, napa? Ya Allah, infeksi kah jaku? Iih, guru ai. Pina baganal. Lalu langsung kuhimpun lagi, "Bu, ibu jangan takut. Maampih infeksi lebih sepele, Bu. Lebih inting, Bu." "Bagaimana, Pak Kiai?" ja. Nah, cari batang katuk, asah, ada liirnya, kasaikan ke semua butuh itu. 3 malam kimpis, saminggu lu bahabar ai, "Pak Kiai," ja, "wah, apa habar?" "Sudah selesai," ja. Jaku, "Sudah selesai kah?" "Sudah," ja. Maaflah, ni malam pertemuan dulu kita, kaina nang batampilingan tu kaina. Amun di banua aku ikam rancak bupati nang taungut. Heh, bubuhan nang korupsi-korupsi jaku lampu kurup andak di higa kursi. Eros. Makanya aku 28 bupati kada pernah minta duit buntuan kada suah, Abah. Kada pernah maulah urang ada sabutasa. Kada, kada ada. Sebab bila hakun dibarinya duit kada kawa lagi mamukuli. Terus. Setelah junjungan kita lahir tadi Nabi, diitihi sudah batatak butuh. Langsung ditawarakan siapa menyusui. Halimatus Sa'diyah. Halimatun lamma ra'at anwaruhu qad asyraqat malat ilaihi wa a'naqat wa qabbalat tahtal lisam. Manakala Halimah manyusuk handak maangkat ka batang paha, Nabi pun babuncilak. Nur Nabi langsung kaluar, para hadirin. Ujar Halimah, "Ini kada anak urang biasa." Ujar nang laki, "Kada baupah lagi, bawa bulik ini sudah. Ini lain urangnya nang digaduh ni lah. Lain sudah." Lalu baucap ai uma sidin di dalam Habsyi. Fatalabat min ummihil karimah an tatawalla ruhadan bitaibatir rahimah. Aku bapasan sabuting lah, anakku ni kada baabah, Halimatus Sa'diyah ai. Mun ikam manggaduh jangan emosi, jangan ganas. Insya Allah anakku ni kina ada nang maharagu nang lebih hibat. Sebab tiap-tiap bulan aku bamimpi datang Nabi Adam, datang Nabi Ibrahim, semua memberi informasi positif fakat hamalti bi sayyidil basyar. Ikam ni Aminah ai mengandung pimpinan seluruh manusia nang dicintai Allah Ta'ala, ialah anak engkau wahai Halimah. Uh, ujar Halimatus Sa'diyah, dintulah pian ni bamimpi. Han, itu mimpi nang bujur. Nya ada jua urang bamimpi tu nang baiknya haja mimpi tu, kada mau nang jahatnya. Lam tadi aku jar bamimpi patuk ular jar. Malih jurang badarah lah, kada jar. Jurang jakanya badarah parajikian tu, ada ai kuparah sadikit jar. Mana mau nitu. Bukahnya pang tuju ka mana jar, tuju ka hulu ka hilir, tuju ka hilir jar. Jurang kam jakanya tuju ka hulu, banyak bibinian nang karindangan. Mau ai nya ka hulu, aku harat, aku harat, mau ai jar. Nah, itu tahu handak nang baiknya haja, mimpi kada mau nitu. Terus. Supaya jangan mangantuk. Ikam kada apa-apa, supirku mangantuk ya apa ikam? Setelah junjungan kita para hadirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 tahun dibawa ke rumah Halimah manggaduh batambah sugih. Kam percaya lah Yuna? Aku percaya. Jangan manggaduh Nabi, manggaduh nama Nabi haja sudah, insya Allah hidup sugih babarkat. Man salla alayya khamsa mi'atin lam yaftakir abada. Siapa jar Nabi mengucap salawat kepadaku 500 kali tiap hari semalaman, tidak disusahkan selama-lamanya. Nah, jadi kita ni nang maulah sakit ni kurang salawat. Tabanyak pandirnya pada gawinya. Urang bahari banyak gawinya daripada pandirnya. Ada wahini kebanyakan iklannya. Nah, banyakin baca salawat. Apa pang walana inda sadaid ghairu iksari salati hadihil aidi madadna ya Nabi ubsut yadaika. Apa berkesusahan nang apa sin, jangan lain baca salawat haja. Insya Allah akanlah lapang. Ada bahari di zaman tabi'in Hasanul Basri. Urang tadi hutang saling banyakan. Hutang apa? Harga batu bala. Inya bila dibayari urang duitnya batu bara ngarannya. Bila kada dibayari urang inya batu bala ngarannya. Minta napa pusang. Hutang ni kababanyakan datang lawan tuan guru. Ha, jadi bilanya hutang banyak pasti ke tuan guru tu datang ta. Sehingga aku ni menghadapi tamu 29 tahun sudah jadi paham. Bila pina datang ta, assalamualaikum, jadi pina lamah limbah. Dah, ya kau ni hutang pulang. Iya kada. Apa habar? Hutang guru ai jar. Dimapa jalan kaluarnya? Ni jaku jalan higa rumah ni kaluarnya. Tapi nang paling sadih nang dihadapi sudah, aku mahadapi jendera kada sedih. Mahadapi bibinian tu lakinya babini, ya Allah. Manangis. Tu napa Ji? Tu napa garang? Haji babini pulang. Jaku maraha tainting-inting ikam. Nang patuh ampat kali dua kali haja lagi. Pian tahukah abah guru jar. Jaku napa? Jikalau seandainya batu mendengar, batu menangis, tahukah pian? Oh, jar. Dustainya. Bila laki tu sampat kawin, ada tu saurang salahnya. Oh, jangan suka memadahkan agin kawin salah, jangan dulu. Diintrospeksi nang mana nang bujur. Nya bisa jua urang babini tu lantaran bini itu kada siap siaga. Ah, pukul 10 masih haja tapi di dada nang berusuy itu nah, nang kaya jungus ha. Ada urang bisukan nah make up maambun tu nah. Inya lalakian ni buai apabilinya habis gas selesai. Hungal, hungal. Ujar nang bini, oh bapaknya lapah kah? Iih jar. Mana lapahnya jar nang bini lawan manggulung kumpai lapah ngini aku jar. Manggulung kumpai kada tatilanjang di tatilanjang. Ya sudah. Ni bida bisa kadikit ampih sakuni. Ya Allah, di Balikpapan derau-derauan ya Allah. Kaina bila ku datang nang katiga ikam nah pak-pak jua ai. Ni masih aku unjuni, masih ku unjuni. Inya bila urang tu dipusuti pang tampiling kada papa. Apa inya kada malawan. Setelah kunjungan kita para hadirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin tadi. Apa 2 tahun tadi basugih. Halimah manggaduh. Lalu kisah tadi manyambung. Datang ka wadah tabiin Hasanul Basri. Ulun ni banyak banar bisi hutang. Ujar sidin lamun ikam handak lakas hutang punah, banyaki baca salawat. Bulik ka rumah bapak dan bini, lamanya lah seadanya kita aku nang baca salawat banyak-banyak, maamalakan siang malam. Sakalinya katuhukan maamalakan badapat Rasulullah. Ya Rasulullah, pian tahukah ulun sakit hati ni, hutang saling banyakan. Ujar Nabi, kam min handak punah hutang, dapati itu Umar bin Abdul Aziz, raja, dapati. Ngapa ka situ? Padahakan. Pian raja ai, malam tadi mambaca salawat bingung kalo, 1000 kah 900 kah? Padahakan 900 saja tu, 100-nya Nabi manambahiakan. Ngapa lagi? Bayariakan hutangku tu. Ngintu. Basusubuhan. Nang ngaran raja diktatur bukan demokrasi. Kan seolah-olahnya mahadap raja tu ikam susah. Makanya kita ditinggali li urang tuha kita itu bahwasanya demokrasi itu lebih berharga daripada harta. Harus pertimbangan dulu baru terjadi apapun. Inilah nang ditinggal oleh pemerintah Pancasila yang terdahulu. Inilah kita akur para hadirin, syukur lawan Allah. Lamunnya diktatur, tangkapnya, tangkapnya. Tu raja ngarannya. Setelah para hadirin junjungan kita setelah di waktu itu lalu susubuhan datang lawan raja. Raja turun dengan kudanya. Ketukup, ketukup, ketukup. Assalamualaikum ya raja. Apa habar raja? Ulun menyampaikan salam Rasulullah. Wuh, jadi harapan jar raja ini. Paling salam busu dulah. Anu, ulun handak bapandir satumat nah. Malam tadi adakah pian ragu baca salawat tu? Eh, bujur ai sidin. Asa 1000, asa 900. Ujar Nabi, waktu ulun badapat Rasulullah, 900 haja pian tu mambaca. Cuma sudah dicukupi Nabi 1000. Wah, nintu aja sidin. Turun sidin naik ka rumah. Bapa ngapa habar? Hutang ulun bayariakan. Lalu para hadirin, raja kahimungan, kasanangan. Urang badapat Rasulullah mambari. Nah, jar raja, hutang ikam berapa? 500 dinar. Nah, bawa bulik. Nang 100 aga ikam ni uma ikam, ni sagala bini ikam, ni anak ikam. Berapa juh 800. Nah, itulah urang padilat baca salawat para hadirin. Setelah Nabi umur 2 tahun, Nabi bulik ka kampung halaman mancari mama, mana abah? Abah mana, Mak? Urang semua punya abah, Mak. Itu pendapat ulama tasawuf, bukan kejam Allah terhadap Rasulullah, bukan. Abah diambil bukan. Supaya Nabi tu jangan bapipinta, jangan tahijab lagi lawan Tuhan. Lamun masih ada abah, kaina Rasulullah tu pasti minta abah. Sedangkan Nabi tu basyaran lakal basyar, manusia manusia biasa. Artinya ada bedanya lawan kita. Langsung supaya minta sama Allah aja, kada minta lawan abah. Itulah Rasulullah. Sehingga Rasulullah para hadirin langsung dibawa ke Abu Abah sama Ummu Aiman. Seraya dia berkata, "Qum ya Abi, bangun bah, bangun bah, bangunlah Abdullah." Setelah bangun Abdullah, dia mengatakan, "Bah, baca bah, asyhadu an la ilallah wa anna Muhammad Rasulullah." dibaca. Islam kada? Islam abah sidin sudah. Loko ai kina ada urang nang baca tarikh, abah Nabi kada Islam, baiingat mulai tu. Urang ampunnya dipadahakan, ada mengatakan Abu Talib jam. Nah, itu makanya membaca tarikh tu jangan sabuting, kasungsungan jadi tuan guru. Kasungsungan, cuma bamudal bisa bapidato. Lawan janggut dipanjangi. Aja, alim kada. Gamis diganali. Wah, gelibus, gelibus. Amun tagasnya tu ulama, padahal butuh karas pada urang. Amun masih ha pina butuh malihat burit bibinian karas paraya. Terus. Setelah junjungan kita para hadirin membangunkan Abah, "Abah, bangunlah." Kanapa Abdullah kada hakun umpat Rasulullah? Nyaman di dalam surga sudah. Sebab urang-urang handak mati itu apabila urang beriman. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tahun 65 lagunya. Sambil mengantuk sidin dun ini dia. Sesungguhnya mereka berkata, urang nang sering makrifat, berzikir kepada Allah, Allah, Allah. Di waktu dia hendak mati, turunlah malaikat membisiki di telinganya, "Wahai Pulan bin si Pulan, ikam jangan takutan anak ikam miskin. Ikam jangan takutan anak ikam sia-sia. Sesungguhnya ikam sudah dipersiapkan akan surga." Itihi ikam. Anak kurang paibadat, anak tuan guru adalah nang miskinnya. Asal tuan gurunya bubujuran. Ini ngapa makan duit wakaf? Bamula sudah pina basisipak. Tihi haja ikam. Ingatlah ikam kisah Ashabul Kahfi. Nah, Ashabul Kahfi tuh siapa urangnya? Anaknya abahnya soleh. Itu haja kan banyak sejarah abahnya paibadat. Makanya kalau kita handak manyugihakan anak, kita tinggali doa banyak-banyak. Aku tuh abahku susah, mamaku susah, mati kada batinggal harta sajariji kada. Cuma batinggal doa. Mudahan si Asmuni alim lawan susugihnya, jar sidin. Bujur jua, bila alim sugih kada, ngalih badakwah. Pas kena tapinta amplop urang. Ya kada, ada guru 29 tahun badakwah kada suah minta amplop urang, dia tahu kok. Aku ikhlas haja kada baamplokan gin main haja. Ya kan? Ada urang batakun, "Guru, jadi majelis pian tu kanapa mati kada bacilingan?" "Aku takutan laku dicilinginya," jar kok. Setelah junjungan kita para hadirin, umur 6 tahun mama maninggal, 8 tahun kai maninggal, umpat siapa? Umpat Abu Talib. Abu Talib ni lebih sayang daripada anak sendiri. Pernah terjadi makanan tidak cukup, yang dikasih makan anak siapa? Rasulullah. Ditukupi Abu Talib, nah, 11 piring nang baisi cuma sabuting haja. "Ya Muhammad, gul, Mat. Makan, Nak, makan, Nak." Ujar Nabi, "Ulun indak makan, Paman ai. Mana Ali, mana? Mana Ja'far, mana? Ikam haja, Nak, makan, makan, Nak." Ujar Nabi, "Makan, aku pinandu ai, pada piring ni puang." Kenapa? Nabi ni kasap. Ada kita ni kasap kasabalahan. Alimnya bisa batatangguhan, rawalu sin 12, kapala ngalu butuh tapulas. Batatangguhan kawan bisa. Oh, diurang ni mana mandulang nang tabagus. Ya, ya nang badiam tu. Heeh. Heeh. Hadap ke sebelah kanan jar. Baya didulangi urang 2 tahun kada taulihinya urang. Datang pulang, Belum saatnya aja, bungul jua. Mahaya, kawan. Setelah junjungan kita para hadirin, serendah-rendahnya para hadirin. Merendahkan diri itu nang kaya apa, Guru, jar? Berabah tu kah? Kada. Ada sangkanya bilanya berabah tu randah sudah, lain tu. Setelah junjungan kawin para hadirin, bagaimana Rasulullah? Batambah tantangan-tantangan Rasulullah. Di antaranya siapa yang menentang? Paman sendiri. Memang dalam Taurat, wa min alamati salih yatakhasam akrab fal akrab, tanda wali, tanda urang salih nang kada katuju keluarga dulu. Jadi lamun ikam baibadat kena ada keluarga kada katuju, itu sunnatullah, peraturan Allah sudah. Itihi, Nabi Musa siapa nang kada katuju? Sapupu sakali, si Karun ngarannya. Ada urang Paringin datang ka rumahku. Abah Guru, jar, napa habar? Bujurlah, jar, harta karun tu ada di dalam kabun ulun. Ya Allah. Hilangnya di Mesir, dapatnya di Paringin, Bapak. Dusta banar. Kita ni tuhuk dibunguli urang, tuhuk sudah. Jangan lagi bapintar-pintar pulang. Ini kan zaman era reformasi, duduk di dapur makan nasi tarus nah. Setelah junjungan kita para hadirin kawin tadi, batambahlah tantangannya. Abu Jahal batambah sarik, kenapa? Ujar Abu Jahal, mun babini ngitu nyata ai maju sudah agama, duit banyak baisi sidin. Inya bila duit banyak, nangapa haja nyaman, adul. Arti adul, ada duit urusan lancar. Nah, ya kada. Biar tuha ha, tapi sugih, ada haja nang handak. Yalah, ada kisah. Urang tu beisi laki delapan. Intelek orangnya. Wah, laki nang tadudi ni tuha, cuma sayang banar. Uma lih, jar urang. Bilang babuncing-buncingan basapida motor. Tahu ai, jar, aku jar bujur tuha, aku sayang, jar. Jar urang pejabat kah? Kada. Alim kah? Kada jua. Pengusaha kah? Kada. Apa kah? Ada tak, jar. Ada tak, jar. Uma, jar urang, nang tadahulu pina pantar, ikam pina kada sayang, kanapa lawan nang tuha ni sayang? Ada tak, jar. Takuni urang, oh, sakalinya butuhnya pingkar, jar nah. Rupanya pingkar tu manyamani jua. Manumbuk ka higa situ. Amun ada nang mangantuk, juung haja lagi. Aku tuhuk maulah misal. Karena dibawa. Setelah diponis Abu Bakar, maka Abu Bakar pun manangis. Bertanya Siti Aisyah, "Wahai Abah, kanapa mati pian manangis, Bah? Pian nang kana nih." "Bukan manangis takutan, Nak. Aku takut, aku nang kaya kasupaan. Kasanangan aku dibawa Rasulullah." Nah, urang manangis tu jangan dikira pina urang katakutan, bisa jua lain. Tuh, di banua kami imam sidin hari raya membaca sabbihis, sabbihisma rabbikal a'la. Manangis sidin, habis makmumnya manangis jua. Sudah urang aruh takumpulan, "Mualim, pian tadi kanapa mati manangis? Aku insaf kah pian?" "Kada," sidin. "Aku masang ringgi, ringgiku hilang 20 payah," jar. Kan. Urang manangis ni jangan ria-ria jua ikam. Di wadah kami tu padang ringgi. Nah, ada saikung nang manangis ada jua. Mahutbah. "Alhamdulillah." Manangis ai di buncu situ nah. Insaf tu sidin ta. Sadar tu sidin ta. Bulik ka rumah, kiawakan sidin nang manangis tadi. Baya dikiawakan, "Ngapang tuh ikam manangis, insaf kah?" "Kada." "Nangapa?" "Ulun ni bisi kambing hilang. Janggutnya kaya janggut pian ini." Maaf nang bajanggut lah, maaf. Maaf. Urang bajanggut ni sunat. Apalagi dua pahalanya. Pertama sunat, nomor dua menyenangi bini. Ujar nang bini, gilianan. Ya Allah, rame jua malam ini kita. Itihi jam dulu. Mana jam tadi? Oh, jam 10 liwat sudah. Nyaman ai ikam balum-balum. Aku bulik jauh lagi. Ya kada. Amun di sini insya Allah mun ku rancak kena paham urang sini. Aku maajar di Tabalong Tanjung 14 tahun 6 bulan kada nang pahamnya. Bib ai. Kada nang pahamnya pian, Bib ai. Bila aku handak bulik, bila pian bulik malam ini jua aja kok. Ada urang adab lawan guru tu, jaka bamalam guru ai pian. Han, nya kawa kawin kah pian, dintu. Kada baadab lalu. Bila bulik jar. Uma kapupurunan. Taras. Aku kada wani babini dua, bibinian ni bisa managuk. Ya Allah, di dalam hadis itu kalau urang bini dua kada adil, kena hari kiamat bajalan tingka. Nah aja. Tu asalnya kada adil. Aku ada bisi mamarina sugih bahari, babini ampat sidin. Balum mati tingka dah sidin. Makanya Bu ai, Bu, urang nang babini dua tu jumlahnya, poinnya, urang kada kaingatan jasa bini tuha. Bujur lah? Inya kada kawin bujur eh. Jadi bahari Guru Sekumpul tuh. Balum babini dua, aku bailang bahari waktu di karaton. Mantri Perikanan jar. Pun jaku. Siapa mangiau aku Mantri Perikanan? Iwak banyak. Unda handak kawin, jar sidin, mahadang izin Rasulullah. Datu Kalampayan sudah marastui izin, cuma nang di Madinah balum. Alhamdulillah, mudahan jaku guru ancap-ancap pian kawin lakas. Ikam saikung haja nang kaini kanapa jar? Urang lain jar macam-macam jar, parayah guru ai jar. Aku jaku guru ai bila dapat nikmat tu himung. Ayu mudahan pian kawin jaku, ikam kawin jua kena jar. Eh, kada nyaman kawin, bulik kimpus. Setelah junjungan kita para bahrin diputuskan pindah lawan Abu Bakar. Saidina Ali protes, kenapa Abu Bakar dibawa? Sedangkan Abu Bakar ini seorang pengusaha. Sedangkan aku orang yang terhormat, orang yang termasuk algojonya. Ujar Nabi, Li, berat Li ikam manunggu rumah daripada di perjalanan. Bujurlah. Kaina Li, aku bila aku turun, kena ikam mengganti, ikam pasti nang diganyangnya kena. Nabi akhirnya turun, para hadirin. Diitihi Nabi kalau berjalan sekian pa akan timbul matahari. Badimapa pikiran Rasulullah? Diambil Nabi akan karangan. Diandak Nabi di kapala urang kafir nang guringan tadi. Apakah Nabi itu kejam? Apakah Nabi dandam? Tidak. Itu siasat perang. Pahadangan imbah diandaki karangan tadi di sini, lalunya kada kawa langsung mendatangi Rasulullah. Kenapa? Bagaru dahulu tuhuk nah. Bagaru, pahadangan bagaru, Nabi jauh sawat. Itu strategisnya Rasulullah. Joko ikam pina ada urang baca tarikh, Nabi Muhammad dandam ja diandaki sini. Kadada kaitu Rasulullah, Nabi itu bersih hati. Setelah junjungan kita para hadirin akhirnya bersama Bakar, ari handak siang, masuklah ke dalam guha, laba-laba pun menutupi. Ujar Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, aku handak guring. Aku capi samalaman sudah. Silahkan," jar Abu Bakar. Disurung Abu Bakar batang paha, Nabi lah di waktu itu berabah di batang paha Rasul, di batang Abu Bakar. Setelah tidak berapa lama Abu Bakar meneteskan air mata, menangis titik ke pipi Rasulullah. Rasulullah pun bangun seraya berkata, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bukan ya Rasulullah. Jangan takut Abu Bakar, jangan duka cita, Allah beserta kita. Bukan ya Rasulullah, ulun bukan takut musuh. Ni betis ulun dipatuk tadung. Kenapa? Dikarenakan wahai Rasulullah, kalau tadung tu dibiarkan nanti mematuk pian. Oleh karena itu rida ulun dipatuknya daripada sampian. Inilah hebatnya Abu Bakar. Makanya ujar Nabi, jikalau ditimbang iman sedunia, separuh Abu Bakar pun belum. Kenapa? Urang kada nang percayanya. Abu Bakar percaya, percaya. Nah, demi Rasulullah, harta dijulung, anak dijulung, diri pun dijulung. Itulah istimewanya Abu Bakar Siddiq. Makanya untung kita, ujar Abu Bakar Siddiq, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallam, kana rafiqi fil jannah." Siapa 1 dirham, 1 dirham tu 1.100 rupiah, menapakahkan hartanya untuk membaca maulid Nabi, urang tu bersama aku dalam surga. Asal sembahyang. Amun pina babaru kada sembahyang parai jua, jua. Haras. Tangah 11 lupa tarus, tarus. Setelah junjungan kita para hadirin babangun Nabi, fama nafasa maridin illa syafahullah. Ditiup Nabi sihat Abu Bakar. Setelah perjalanan Abu Bakar pun terus para hadirin sampailah ke kota Madinah. Ujar Abu Bakar, "Ya Rasul, kita tarus saja masuk." "Jangan," jar Nabi. "Kalau kita langsung masuk, kalau ada surat Abu Jahal, siapa yang suka orang Madinah, ke mana kita diam, diusir urang kena kita. Langsung masuk, urang keluar tidak boleh, ke mana diam? Ulah rumah dulu di pinggir kota Madinah." Langsunglah Nabi maulah Masjid Quba di sana. Nah, ujar Nabi, bila kita masuk diusir urang, nyaman ke sini bulikan kena kita. Mun langsung masuk, diusir urang ke mana diam? Itulah akhlaknya Rasulullah, hebatnya Rasulullah. Hari-hari badua ni batukang. Nah, maulah masjid. Inilah hikmatnya Nabi membawa Abu Bakar. Setelah imbah asar, tulak Abu Bakar ke tengah kota. Urang pinanduan, Abu Bakar pengusaha yang kaya raya. "Abu Bakar, ngapa sini kam?" "Ni aku membawa Nabi." Datang urang pengusaha. Datang kawan Abu Bakar. Hari-hari Abu Bakar ni membawa kawan. Itulah hikmatnya. Cuba jakanya tamu Sayyidina Ali. Bah, ditatak sini gulunya. Itulah paling hikmatnya Rasulullah tadi. Hari-hari pengusaha, urang sugih datang bersama Abu Bakar melihati Rasulullah. "Ayo, jangan di sini, masuk aja sudah ikam." Sehingga masuklah disambut Nabi dengan tala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Wah, disambut lawan apa? Lawan tarbang. Nah, makanya ada ulama mengatakan batarbang tu bulih, ada nang kada bulih. Kada usah dibicarakan itu. Ikam kada bulih jangan batarbang. Nang bulih batarbang kada mun bahua. Ya kada. Ngini ada punya nas, ngini ada punya nas jua. Itu. Jadi bila kada hendak pakai tarbang, jangan tinggal. Ada aku bila urang kada katuju di Hamuntai itu, pina batarbang kubawakan dauh. Nasnya dimapa? Suah Rasulullah duduk batiga. Abu Bakar, Siti Aisyah, Rasulullah. Bapandiran di hambin. Datang kakanakan batarbang. Ujar Abu Bakar, "Ayo, jangan, jangan mengganggu Rasulullah. Jangan," jar Nabi, "biaran nya main." Berarti boleh ngarannya. Oh, pang ada, cuma tarbang tu pulang jangan bunyi dibab-dibab. Nang kaya kada baduit tu katahuan urang banar, tarbang kada baduit jua. Tarus. Ma tarus-tarus. Nah, cuma bulikan ni tolong jangan basalaman. Nah, ingatakan, aku bila basalaman kada kasini lagi. Aku ni ada pengalaman sudah ikam. Membaca di Masjid Barabai itu nah sampai luar biasa hibaknya. Basalaman sakalinya ada hingos di sini. Hingos lah. Untung-untung nang tadudi ni basisingut lingis haja. Ya Allah. Han. Salaman-salaman. Nang bujurnya bauntung batuah ai kalau basalaman tu berdasarkan kitabnya nang apa. Ini kada, nang di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah basalaman ada nang kaya ini nah. Nah. Itu kaya apa nah? Ngitu kadada kitabnya. Lalu ujar Muhammadiyah bid'ah inya saurang jua. Jadi akhlak itu berdasarkan kitab. Jangan sampai diulah-ulah. Apalagi nang basalaman balik kuhai, balik kuhai, balik kuhai. Amun tasulisih siapa menjamin? Kitab Bukhari Muslim tu mengatakan, jilid nang kadua, sahabat bersalaman Rasulullah sebagaimana biasanya. Ada nang kisah, nah, nah, nah. Ada nang aneh lagi kam. Aku duduk, urang datang. Basalaman ai nah. Surung ai, mencium tanganku. Sakalinya mencium kalintuhut pulang. Sakalinya sabelah pulang. Sakalinya handak ka panangahan pulang. Tapaksa aku tahani. Aku pina maigut. Jadi gawian tu bid'ah, Nabi tu kada katuju, Rasulullah tu kada katuju. Jangan. Jadi mana kitabnya? Seperti orang berdoa ada kitabnya. Di dalam Bukhari Muslim, Rasulullah pernah berdoa sampai setinggi tangan. Suah Rasulullah seperti orang berdoa di Ka'bah. Di dalam kitab Minahus Saniyah, Rasulullah pernah berdoa nah, kaya ini tangan sidin nah, muha balum tu nah, nang kaya Guru Sekumpul tu, itu ada kitabnya baturang. Nang kadada kitabnya, ya nang diandak di lintuhut tuh. Inilah. Arah. Ada sabuting lagi. Kababanyakan urang basalaman nang Guru Danau, bila masuk manjul, baputar manusia. Masuk manjul, nang tuha ada takurung saikung. Imbah masuk pulas sidin. Masuk pulas sidin, baundur akhirnya kaliatan. Uma, aku kada purun malihat. Jangan aku hantu api gin bukah. Hantu bid'ah jua. Di mana kitabnya bila orang kaapian batilanjang? Di dalam kitab tu disuruh bang baca salawat, disuruh supaya ampih, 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 ana, ampih, ampih nih. Ada ngini batilanjang. Guar, guar tu nah. Sudah siang, makai aja. Tapanjang pada beturan. Ya, jadi jangan nang ada kitabnya tadi. Setelah Rasulullah sudah masuk kota Madinah disambut tadi para hadirin. Sehingga orang-orang Yahudi mereka berkumpul. Bagaimana untuk menahani perjuangan Rasulullah SAW. Setelah baginda Rasul para sudah masuk kota Madinah, ada seorang yang cendekiawan luar biasa, Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ini jaka sekarang dosen, pintar orangnya. Bailang lawan Rasulullah. Pian iyalah bujur, Rasulullah bujurlah. Iih, jar Nabi. Tiap-tiap nabi itu ada mukjizatnya. Sekarang ulun minta mukjizat lawan pian. Ujar Nabi, ikam handak nang apa garang handak? Ulun membaca dalam Taurat Injil tu ada khatamun nubuwah di belakang muka Nabi ada. Nomor dua, setiap nabi itu pasti awan manaungi. Turun Rasulullah ke mana? Ke halaman rumah. Awan pun datang. Nomor tiga, ya Rasulullah, ulun minta tunjukkan mukjizat pian. Ambil batu sebesar apapun, bisakah pian langsung menjapa jadi emas? Jar Nabi, angkat orang sini kam. Jangan aku yang angkat. Nah, Nabi berkata, ya hajar kun dahaban biiznillah. Wahai batu, engkau jadi emaslah dengan izin Allah. Jadi, kalau kaitu jar Abdullah bin Salam, pian ni besar bujur Nabi jua. Langsung sidin mengucap syahadat, asyhadu annallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Setelah sidin Islam, lalu sidin bulik baumbai aku. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.